Development for Underdeveloped Area laga advisor N Bongkao Konyak pra Tuesday din Tobu headquarter te notun water supply point inaugurate kurishe. Ward chairman Shamyak Ward Tobu Town KC Moba pra itu program chair kurishe. Konyak pra tai laga speech te koishe, itu project laga safalta to executive engineer duta Imti Chang, junior engineer PHED Tobu Sinti Yapang, Tobu Sheher aro bosti laga janta khan laga kam aro mehnat nimite ase koishe. Itu notun 16 kilometer pipeline connection to February 15, 2021 pra shuru kuri kena June 27, 2021 te khotom hoishe. Etu sab logot bi ami koise, one of the best pipe Nagaland. Yate thaka khan ami khan kiman jun etia bacha khan toh 30, 40 years thakibo. Bura buri khan hoile bi 30 to 40 years nohoi na, ami bhabana 100 sal bi jabo pare pipe toh. One of the best quality loise tu. Etu apni khan bishi khushi pabo. Etu karne ami individually initiate kurina tata laga etu loi kena etu yate pohonchai dise. Ketia pohonchise, advisor ami duijon discuss kurise. Ki ki hoile bi etu water connection tu PWD khan nohoi. Aman Tobu manu sob alag hoise. Etu kha pra bishi sundur hoi jai ase. Aru etu kha pra aman dimag bi sharp hoi jabo bishi. Pani tu bishi bhal ase. Etu karne etu para etu pani khai kena tu aman aru bishi sharp hoi jabo, bishi sundur hoi jabo. Bacha khan bi sundur sundur aru sharp sharp officers dangor manu bishi jana hoi jabo etu pani khai kena. Koa nishina etu pani kam kura time te bishi manu para modot kurise, town leaders khan hoile bi, keu kun kun hoile bi, aru land owner ki bi first to last moikhan kam kura time te ahi kena modot kura aru cooperation dia karne land owner ki bi, pani la land owner tai ki bi bishi thanks dia ase. Tobu village khan ki bi cooperation bishi moikhan kam kura time te tai khan ki bi bishi thanks dia ase.